Tuhan yang mahita. Asini roha madihamu do dami nasian debata mata. Do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Do nga sahapor siyaon di bagasan Yesus Kristus. Adorang so taulak kaulota. Tama mahita perjulu mabigi hata ni debata. Ujahanta imana tersura di Jeremia 27 ayat 10 satu ayat 10 sada. Songonodo hata ni Jakoba terbigi do pesugut di ingananon naung nindok munay nunga tarulang dang be marisi jolma nang gosahalak manang pinahan di bagasan akka huta ni Juda do di alaman di Jerusalem akan au terulangi dang be mari si jolma nang sahalak manang pinahan terbigi do pesugut di si suara olop-olop do suara las ni rohan suara ni panguli do suara ni oroan suara ni akan amadok puji ma Jakoba sebaut ay perdinggan basa do Jakoba ay ro diseliling doa sini rohana. Tole muse suara ni halak nama buah pilih kamlatian tujor ni Jakoba. Ayaku ma manugihon mulak sugut halak akan terbuang syetanon gabe suang songon di mulana ninna Jakoba. Berfirmanlah Tuhan di tempat ini yang kamu katakan telah menjadi reruntuhan tanpa manusia dan tanpa hewan di kota-kota Yehuda dan jalan-jalan Yerusalem yang sunyi, sepi, itu tanpa manusia, tanpa penduduk dan tanpa hewan. Akan terdengar lagi suara kegirangan dan suara sukacita, suara pengantin laki-laki dan suara pengantin perempuan, suara orang-orang yang menyatakan bersyukurlah kepada Tuhan semesta alam, sebab Tuhan itu baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya, sambil mempersembahkan korban syukur di rumah Tuhan, sebab aku akan memulihkan keadaan negeri ini seperti dahulu, firman Tuhan. Demikian firman Tuhan. Dia mudah ngasahapor siaon judul ni turpuk tahun dari sepi menjadi pujian. Didok panurirang Jeremia do ia huta Jerusalem. Gabe tarulang ia huta Jerusalem gabe danga dongbe. Naming huni ia huta Jerusalem gabe huta natarulang. Ido sada nataida di tengah-tengah ni bangsa terjadinya keputusasaan. Alani pangalaho, alani ima dosa dohot nang ima pangalaho ni bangsa. Gabe Roma tunasida ima penderitaan. Roma tunasida ima hamaolom. Tutu sahadi odo nani ida da jalan nani dok ni si Jeremia tu tonga-tonga ni bangsa di parnidaan na songonima di pasaham si Jeremia. Jeremia nama dok gabe danga dongbe tu dosa ni huta Jerusalemi. Alania nunga gabe tarulang. Tutu sahadi molo nunga di dok tarulang di si ima namar lapatan naso adongbe mangingani. Tu gabe gukma nakaingani akka huta na hulum huta na soadong be penghunina. Alania hadia makarungan ima alanunga gersang jalanunga gabe soadong be na mangingani hutai ditinggal honna torop alania karena tidak ada lagi kehidupan sehingga manusia akan meninggalkan tempat itu. Alailas di sido di pasah di bata baga-baga na balga baga-baga na dari kesunya di nasunyi di nakeng na lumunani di hutan na lumun di hutan na soadong be diperdulikan jolma. Tetapi Tuhan akan memulihkan mendatangkan kembali ima dipauli jalan
di baik dewata mulak songon na somali mulak takke tu sokirna di paudak dewata ma ima huta Jerusalem gawe gukma hamuliao gawe rame ma gawe ima nakengani buk pasu-pasu ma na ginuarana nakengani di ida ma huta ima songon huta na guk songon pengantin songon na didok nakengani penuh dengan sukacita marudupulu marlas ni roha mamuse di huta Jerusalem. Tetua harna dohonon ni si Jeremia nang tutonga-tonga ni bangsa nang tuhita nang dohonon na ima hala nang berubah hala nang mudak hala nang kembali hala na marhatopoton di sudi pabena na di sudi pangalahona. Tuhan akan memulihkan kembali, dipulihkan alani hala nama nolso di dosana, halak nama nolso di hajahatonna, halak narotu debata, halak na totong ima mauas di asin di rohan debata. Dido marhition di menaking dari kesunyian menjadi sukacita, dari kesunyian menjadi keramaian, dari kekerdilan menjadi ramai dan berkat. Lausidu gak bisa ada jaminan dihita. Jaminan itu dia makadongan nangsa nama ngulu jala nama sikol di hatani debata. Tuhan akan memulihkan baik keluarga, baik kepribadian, baik bangsa, nang sasahala pe nama sihol di parsaran na debat tu debata. Tuhan akan memulihkan kehidupan kita. Tuhan menjadi jaminan bagi bangsa, jaminan bagi orang percaya. Amin. Mauliati madiho ale Tuhan dewata marhiti hatam nabadi. Amin.